exciting. Ready? Very good morning, Babu, sa. Yadra, yadra vinaka Mike, yadra vinaka luvena. Yadra vinaka tamana. Yadra. Kau nanuma ko iko sa sega ni lako mai, ve? Ne, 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 I come every day, I come every day. Don't worry, Mike. As long as you live, yeah, as long as you live and my son live, I'll come every day. So what about the traffic on the road when you come this morning? Michael, this morning the traffic, ba, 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 I think second day of school, ba, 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 veve oso vakalailai, na? Yeah. Levu na traffic. Io, but levu tiko na vanua caka tiko na gaunisala, kerekere driver vamalua, vosota. Ni se matala, I don't know, Michael, police tale ga, levu na police ma, sa tiko na gaunisala, so na gauna kavi, but in the morning, sega ni laurai tiko ira, man. Na time sa sereki tiko na vuli, sa sega ni oso na gaunisala, na the traffic flows, na? Sa na gauna sa start na vuli. Io. Sa ba, oso tale baleta tamata kece sa vei drop taki na luvena. O sa kena ibalebale, sa levu sara ga na gone vuli sa lako tiko vata kei na school bus, that's why the traffic on the road, na? Baleta, dealing na gauna sereki ratou tiko ga i vale, relax tu ga na. Io. Na gauna start na ira sa vodo motoka, vodo basi, vodo minibus, na motopai, veimataqali ka ratou sa. That's why the plenty gaunisala, osooso nikua. Oh. But it's okay, Michael, it's normal na gauna. Oti kina na gaunisala, na gauna ratou tereni vinaka, ratou na ovisa sa solia tiko na 130 motorbike, na? Io. Ratou na gauna. Au sa taroga na Rupeni Matakibau one time, because Esco Motors solia na motorbike, na? Kau sa taroga, hey, Rupeni, 130 motorbikes. Kemudou sa solia vata police. Qo sa, all these motorbikes gonna run on the road here in Suva, Nausori corridor, and in the west. Tukuna, ha? O, keitou mada ga sa fed up tiko na levu ni hybrid sa tiko na gaunisala. Sa lako tale mai 130 motorbikes from the police. Michael, na gauna qo ke ko book-taki. Yeah. Vei na ratou na ovisa. Yeah. Ratou, ko cala mada ga, ratou book-taki ko ratou na ovisa from the front, yeah, and one officer come and book you from the back. Two policemen book you, two. Motorbike. Sa levu sara ga na motorbike ni ovisa, na? Dua book-taki ko, dua check-taki ko me ko kua ni dro. Vaya, ratou block-taki ko. So, but we have to tell our friend Mister Gilio, don't put the 130 all one time. Me kita biu vakalalai, na? But na gauna qo ratou sa lako tiko na training process, ratou se vuli kina. So, kila ratou, koya o raica so vuli tiko na vanua me ride-taka na motopai. Na, but it's okay, Michael, ratou se kabu tiko, na? Okay. Ratou vuli tiko. Ba, so na levu na tamata sa lako tiko. A raica koya e dua na gone lewe ni Idia, takoso qori vei iratou na nafutara. Ei, ko iko wale sa lako mai ke, ko iko me vosa na Viti FM, ko iko lako lesu tale. Ko iko na matana sa tautauvata na lairo. Ne, ne, baleta ratou duri tiko na dakuna. Io. Ko sa raica, ko ni tiko tuku na vosa varogo Miss Babu, qai sega ni sa ban-taki koya, me sega ni lako mai. Sa voli na motoka. Sa time sa takoso tiko na gone yalewa mai na nafutara. Matana sa tautauvata na lairo. Lako left, right, left, right. Acha, Michael, koya vata ni koya mataka lailai, koya vata ni yadra vinaka tamata kece sa lako tiko na traffic, wherever you are, right? But you know going. Na ovisa na cakacaka tiko na nodra itavi, right? Dua na turaga vata kei na watina sa vodo tiko na motoka, ko ratou bimba tiko loma ni motoka, na? Kakua bimba mataka lailai. Kakua bimba. Make the love, man, don't make the bimba, right? But you know. Na time na watina, time na watina marama. Time sa vosa kakawa na turaga, time sa drive tiko, iko biu mada dua na kiss, na? Biu mada dua na kiss. Ia na brakes vakalailai o koya, na? Ke kiss mai, ke ko na bimba vata kei na watina, qori sa na speed vakalailai. Ana, right, but driver vaqo. Hang, hang, ko kiss vaqo, sa brake vakalailai, right, but. Koya vata ni sa Michael. Ia. Mataka lailai ko sa rogoca tiko, ko talanoa tu, ko sa, I'm confusion right now. Ia. Ko sa me clear taka noqu confusion, right, but kine. Dua na cava qo, vaka ena gauna qo. Ia. Dua na cava na cloud, vaviti cloud. Na o. Na o sa tiko na uluna. Ia. Right, but kine. Sa varau tau na uca, right, but kine. Ia, ia. Ko sa me kila, dua na marama ko sa tukuna tiko, marama ni Rewa. Ia. Right, but qai vasu Nadroga. Ia. Right, but kine. Right, but. Acha, that word vasu, ko sa me kila mai keri na nomu koro ni vasu. Ko yau na kai Tailevu, right, but kine. Ia. Drabuta Tailevu. Noqu koro mai, koro ni vasu, ia na my mother's side na. Aha, your mother's village. Noqu mother's village, Michael, is in Nadi. Kena ibalebale ko iko mai Tailevu, ko iko vasu i Nadi. Oh, acha. Ko iko sa vasu from your mother's side. Ha, na? Io. Acha, vasu. Tautauvata ko yau mai na Waikete, Nakelo, Tailevu. Kau sa vasu Wainunu, Bua. My mother from that side. Acha, right. Ko yau ke raja. Ke raja noqu Tailevu, Drabuta. What power na tutu cava ko yau sa, what I got to go back to na noqu koro ni vasu. Ko iko na koro ni vasu, ko iko sa bout powerful re, ko iko sa powerful nomu koro ni vasu. Time ke tautauvata vaqo, ko iko sa caka tiko dua na soqo nomu koro ni vasu. Qai sa bini tiko na iyau, levulevu na iyau sa tiko. Ko iko qai lako qai taura kece na iyau qai biu nomu lori. Sa sega rawa dua vosa. Ko ratou na vosa, "Ei, sa lako mai na vasu, na vasu sa taura kece, e. Sa taura na magiti, sa taura na ibe kece na ka." Sega rawa dua vosa. Na sini tau dakuqu dua na iyau. Dua na 4x2, e. Ma, sega e koya sa na levu na gauna. Sega, au sini kila, au sa via kila. Dua na turaga dau tukuna tiko vei au. Babu, nomu koro ni vasu, ya, nomu power kece, ko koro ni vasu. Sa dau tukuna vaqo, na nomu kaukauwa tiko vana vanua iko vasu kina. Oh. That's very powerful, Babu. That means I can go Nadi. I can take anything I want, na Michael? Yeah, not in the whole of Nadi. Oh. I vei na village sa vasu kina, sa lako mai kina nomu na? Matintar, Matintar. Oh, iko na vasu i Matintar mai Nadi. Matintar. Ko iko sa na lako Matintar, sa lako tiko dua na. Sega, sega, Matintar ka mada na Namaka, na? Namaka. Na vanua Namaka ya. Noqu koro ni vasu na Namaka, Nadi. Oh, ko iko sa rawa lako Namaka, sa lako dua na soqo. Ko iko sa rawa taura ga dua na ka i ke. Ko iko rawa lako tu ga i Namaka, ko iko cavu dua na street light, ko iko kauta mai Suva. Sega ire. Ko iko sa vasu. Vata me ko sa lako lai tara dua na hotel i ke ari. Ai? Io, ko iko sa rawa lako taura dua na kamunaga, ko iko kerekere ko ratou na nomu momo. Ko ratou nomu momo, na itaukei ni qele mai nona mai. Turaga na momo. Right, right, kina ratou mai na Nadi na. Nadi. Ko iko tu, ko sa mai kerekere tiko nomudou vasu. Sa mai kerea tiko dua na tiki ni qele qo meu tara mada kina dua na hotel vata dua na valenikuro. Ai. Baleta ko iko sa lako Namaka. Namaka sa sini levu na village, na? Wale ga sa tiko na street light, na gaunisala, na bus stop. Ko iko lako Namaka, ko iko sa via taura dua na ka, ko iko cavu dua na street light. Ko iko vodo na lori, qai lako mai Suva, qai ko ratou vosa na ovisa. Ei, cava sa kitaka qo? Are ko yau vasu Namaka. That property is mine. Acha, ko e vat. Ne sega e Michael ia na ka e confusion. Sa tiko baleta na. Nanuma sara tiko, Babu, na vanua ko iko sa vasu kina, ko iko sa kaukauwa. But that's very powerful. The strongest kaukauwa. I'll go back there, Michael. Yeah. Now I'm gonna go Nadi, I'm gonna show them my power. Right, right, kini over there. Take the whole sugar cane farm. Take, right, ka dina ko iko. Take the whole sugar cane farm, tukuna, oi, mai tou dakunu na ta dovu. Right, right, kini. Acha, Michael, before I make it, go, noqu talanoa qo, qo, talanoa, baleta rau na, o, rau na veitau. Rau na veitau, okay, rau na, what do you call lovers? Oh, lovers. Oh, boyfriend and girlfriend. Boyfriend and girlfriend. Levu na boyfriend, girlfriend sa vodo tiko na motoka na gauna qo. Ana, but this girlfriend, Michael, yeah, rau dau vosa va English tu ga vei nona boyfriend. Oi. Oh, nona family kece ko ratou sa vosa tiko valagi. Ratou na family kece, ko ratou kai Viti, right, but kina ratou iTaukei. Ratou But they speak English every time. Na Fijian, but they speak English all the time. Qai kila rau lako vaqo town, you know? Darling, we go movies. Na vaya, na? Can you buy me popcorn? Ko da vaya. Sa vosa tiko na yalewa, vana boy. Vosa tiko na yalewa. Na boy ga, io, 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 kua ni leqa. Kila na boy vosa vaviti tu ga. Ko da tovolea me kila so na gauna yes, so na gauna no. Ko kila ga yes, no, kila. Rau veidomoni kaukauwa sara ga. Ira na veidomoni lako tiko na motoka, varogo tiko na talo. So na gauna ko rau lako na vale na boy. Ha, so na gauna lako, girl vosa tu ga va English. Oh, okay. Ha. Lewe ni Viti vosa tu ga va English. Rau lako vaqo i tauni shopping, vodo basi. Let's catch a taxi. Sini boy, io, io, io. Sini boy, kwa taxi kele, ya. Ko da vaya. Ha. Sa dau via kana o gone yalewa, e? Sa dau via kana, let's fish and chips. Sini boy, up to you. Kila dau ko da vaya. Well, up to you. Up to you. You bet. Qai dua na siga, qai vaqo yalewa, darling, baby. Yeah, na darling sa oti. Na baby. Tonight. You come home tonight. Tonight you come home for dinner. My family making big dinner. For you. For you. Especially for you. They want to meet you. They got chicken, pork, na yalewa sa sureta na boy me lako nona vale. Sa sureta na boy me mai kana i vale. Qai wawa tu nona family. Lako na boy, vaqo sina boy. Ia, don't worry, kau na fire ni. Kila, sa understand taka na boy. E fire ni o boy. Dabe sara ga vei yasai tamana. Well, table sa tiko. Table, tamana teveli levu. Ia. Qai kakana kece sa tiko. Veimataqali. Sa dabe tiko na tamana, na tinana, na tamana, tinana, na luvena, na veitacina, na tacina, na yalewa. Ratou na brother tavalena kece sa dabe. Ratou qai rabalaka na chow. Ko ratou na family ni yalewa kece kece vosa vavalagi. Vosa vavalagi, vini bera ta. Hey, pass the dollar over to Penny na yacana. Pass the dollar to Penny. I didn't try this. Penny, would you like to try some kokoda? Kila era vosa vaya na. Tina mai na tinana, Penny, pausami. Tina pausami, oh, Penny, io, ia, vinaka, koya vinaka. Io, io, sa vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, koya va. Sini bera lewa. You enjoying dinner, baby? Vaqo, io, yes, yes. Yes, yes. Qai o Penny qai saitaka, iko dami tiko, maleka na kakana, kokoda veimataqali, lovo ka kece, qai raica koya na vuaka. Io. Raica koya na vuaka, koya vei tukuna kila koya tale ga vei varataka nona English kea. Vei varataka nona English. Koya tale ga kila koya sa rogo, rogo, rogo vaqo, koya sini vosa, koya sa yes, no, yes, no, io, vinaka, io, vinaka. Sa tukuna lo tiko o Penny, e? Kemudou cava dou nanuma, kemudou ga rawa vosa vavalagi, nikua kemudou qai rogoca. Kemudou qai rogoca. Sini bera koya Penny. Ratou varogo kece, ratou na, ratou kana sara vaqo, excuse me. Excuse me, qai dusia koya na vuaka. Vuaka qori. Sini bera ratou stop sara ga. Yes, yes, Penny. Yes, Penny, what you want? Yes, Penny, what you want? Can you pass me the pig, please? Pig me oco na veleti. Ei, lei, excuse me, stop sara na nona family, ratou rogoci Penny sa vosa. Yes, Penny, yes, Penny, yes, how can I help you? Sini bera tinana. How can I help you, my son? Kila, how can I help you? Sini bera na tau. Yes, baby. Sini bera, can you pass me that pig? Babu Vameme, namaka ena siga ni mataka, veitokoni kei Vodafone. The future is exciting. Ready?